Ssalamu ɛlikum, azul. Tettazga belɛalmin tirim mliḥ, ncallah. War-n darnxum d Amimun, d Amesɛud. Axum di, ncallah, ṣṣeḥ drina. Aqa awḍeɣ-akum ɛawed ij lmuɣamara d jdid, d war tiɣa tagi teqbict n Ayt Ɛmart. Qabilat Ayt Ɛmart. Taqbict n Ayt Ɛmart, d usid. Jan teqbict n Ayt Wayaɣar, teqbict n Igzennayan, d Imarniṣan, d Ayt Meẓḍuy, lqabayel, lmuhim, ṣṣnajiya. Yak, nettat d usid deg ujenna d uɛra, ɣas idura, d uɛra aṭas. Maci ruɣ taqbict n Ayt Ɛmart, traḥ ad tweḍḍa, traḥ tweḍḍa, ruɣ ccabab i d-itirin d jdid, min ḍawar n Ayt Ɛmart amya, ur ssin ci annahu ɣas n teqbict n Ayt Ɛmart. Tseqsit qqar-as mani ccek, ima ad ak-yini qa-c zgi Sidi Buzineb, niɣ ad ak-yini nec zgi Bni Ɛmart. Mara nini-as a weddi qa Bni Ɛmart-nni mi ɣ-tessawal, ckawilac-nni mi qqaren Bni Ɛmart. Qa ksin-d isem-ines, ksin-t zgi teqbict tameqqrant mi qqaren Ayt Ɛmart. Ad ak-yini min d qa-c kamya, ma yestewwi-c kmanaya. Lmuhim, qqimet akid-ay, ad tessnem taqbict n Ayt Ɛmart. Aqa min jjiɣ Peugeot-inu, d ax ubrid-agi d-awin ssit, awi ssit ɣa taɛgizt, ssa ɣa iteffeɣ ssit zzawit n Sidi Ɛebdelqader, iteffeɣ ṭṭiṭ ḥfifi. Lmuhim, cqa nnuqa ij n ddura dagi nečča n Ayt Ɛmart. Ur uxan acu hum gaba ij n ddura dani tay, g village n Bni Ɛmart. Qqimet akid-i. Waqa rebni gimya ɣezgi, rebni da ijja ɣ uspanyu, aqt wanitay. Wa d win ajemmaḍ. Izagawan, Bni Ɛmart, niɣ Bni Ɛmart, يعني المركز الصحي القروي المستوى الثاني بني عمارت. Wa mya gimya gin d jdid. Ad nugu ssanit ad nɛessa. Anta f danitay دار الأمومة. Yak, qqasen ci ḥaja ninat. Mu'assasat. Danitay qqasen ɣ Izagawan, qa d bǧa, qa neqra, qa gin. Yemken amuḥ qed gnas n dawad lḥar waqila. Zi ssnaɣ ad tafed asen-gen, zi ssinaɣ ɣir ad asen-gen zzeft. Amuḥ qawa, mana yulci, ina yetḥeddid. Iwa, tettazga belɛam asen-kemmren d ḥḥat ad ɣ-yaw. Aqa ɛawed ij n lidarat, walakin ur ssineɣ ci mani tani deg dar lxadamat. Yemken dar ttaqafa wra. Afi min ttawil dar lxadamat. Wani ticin lmadrasa tanitay. Ayi. Village d ameẓyan. Ruxanec aqi d aggur u village Bni Ɛmart. Aqa cum tantiqa ljamaɛa, jamaɛat Bni Ɛmart, taqa tamzida-nsen, Bni Ɛmart, taqa lqiyada, wantiqa d ij n ssaḥa tameẓyant, ɣas nitay rbank cceɛbi. Yeɛni mliḥ. Ij uqzin aqa ma yessumma dagi tfuyt. Amḥaṣ. Iwa ki, tawit tiǧi ma walu. Danitay, anẓam dɛawa, tɛaqabeɣ-d ubrid n iǧinay, mara nehwa ssa, nteffeɣ ɣa Sidi Buzineb, niɣ Buselqef, nteffeɣ ɣa Ceqran, nteffeɣ ɣa zzawit n Sidi Ɛebdelqader, Lexmis Ijɛunan, tay teḥdifi. Mara nekka ssanitay, qa nteffeɣ ɣa taɛgizt. Slimu trimci, maqha Las Vegas. Allah iɛawen. Amliḥ cway. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad teḍfeḍ cway. Allah iḥmu lwalidin. Tsemma ruxan ini qa aggur u village Bni Ɛmart. Yak? Aywa. Anẓar ḥita. Anẓar ḥita min daya. Lmuhim, village ma igin ruxa ljamaɛa n Bni Ɛmart, niɣ village mi qqaren Bni Ɛmart, imi semman Bni Ɛmart, qa village d ameẓyan, ur d-yufi cu village imɣa aṭas. Wa tamzida hum tṣebḥaǧin tḥaqat. D udrin min da tjemmuɛ n tudrin, tsemma lidarat min da qad manaya, wa cin ncin nanay. Tamam. Lxmar kayen tebdi qwi d aqdim cway. Wani tida cu xiyyaḍ yeɛni manayin. Aja zaxa illa manayin. Cka zaru. Aqa cum tciminiyat n tesmeṭ-ina, rɛafit. Turim. Wa matna wani Umatneɣ wanita ɣas tḥanut taxin. Ssalamu ɛlikum beɛda. Ssalam. Amu tili-k mliḥ? Labas ɛlik. Yallah, aẓmi, aẓmi tafuyt ɛla xir. Ɛla slamtek. Allah yesselmek, mliḥ, lḥemdulillah. Mezyan. Ma netta mezyan wa. Allah yesselmek. Bixir. Ruḥ acqa tanita, tḥanut tanita n ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Ci ḥfeḍ Allah taɛala. Lḥezzan. Ɛeddel cek tiḥezzamin, lɛegguṭ. Timserrayin, ḥezzamin, xeddmeɣ aɛerkus, ḍerrafeɣ, xeddmeɣ ayyi ḥaja, sebbeɣ ljakiṭ. Ma nuxni nicek d aɛerruf, d aɛraz, d kulci mundak. Kulci. Ci iɛedren tinna. Kulci, ci iɛedren manaya. Tbarek Allah. Manaya muhim bezzaf, muci ɣir cwayt wa, kada kada. D ayyi nnuɛ. Tsemma nxeddem jjeld, irem. Jjeld nxeddem-it. Illa ṭṭaraf d isira ɛawed. Ṭṭaraf isira, nxeddem timesrayin. Kulci cek ixeddmen manaya. Kulci manaya, d necc i t-ixeddmen. Ɣari deg-s lanwaɛ, zi 100 derhem, 30 derhem, 40 derhem. Nnuɛ n texsed kayen. Tsemma ɣar iǧǧan première, deuxième, dina. Kulci ǧǧan iwdan ttasen deg lweqt unebdu, ḥetta zi Urupa, ar da ɣar umkan-a wa. Yak ssaɣen zayek. Ssaɣen zayek, nnuɛ n texsed. Mliḥ. Marka n texsed. Txeyyaḍ s makina-ya tanita? Txeyyaḍ s makina-ya, firu n taqact. Turi ma yetma makina n txeyyaḍt i ǧǧan icna? Firu ɣay qayt mi zi sebbeɣ jakiṭ, timesrayin. Nɛam, pa turi mi zi. Nnuɛ n texsed itkella بالنسبة i kuku, tiɣellayin, lqahwa, timesrayin, kulci, ayyi nnuɛ. Tsemma kayen nnuɛ n ṣṣenɛa taqact. Ayyi n ṣṣenɛa nnuɛ. Ṭṭaraf waxxa tisira ɛawed. Waxxa tisira. Ruxni ci ḥaja, ci lṣemt wala ci ḥaja, teqṣaṣ. Teqṣaṣ ɣarneɣ uzran, timesrayin, ɣarneɣ mi zi nṣeffar. Tfehmeḍ? Ih. Aqac mi zi nxeddem. Mi zi nteqṣaṣ. Aqac. Mi zi nxeddem bac nteqṣaṣ aḥezzan wa. Sina s tefrut-nni tenna. Leɛbar-nni bayinat. Ṭṭabɛa d menni, yak? S wuzzar mi zi nxeddem, aqac. Kayen yina d jdid, walakin d yina mi zi nteqṣaṣ. Yina. Yina. Sizwar. Mi ntegg nteqṣaṣ zzay-s manaya. Iwa. Iwa wanita, ufa mi zzay-s teggeḍ iwa wanita? Wani ruxan ci nxeddem tkemmar n tkula. Kula? Nteddez xes. Iwa. Nessarsaq jjeld ar wummas, nteddez xes. Tbarek Allah. Tfehmeḍ? Waxxa tisira ɛawed, ṭṭaraf tisira. Tisira yina, aqayen tbeddar-asen rqaɛ, waxxa mi tafi tuga tiri wala ci ɛad tussa, nteg-asen rqaɛ d jdid. Nteg aɛerkus d jdid, aqayt. Wani aqayt qan git-nni. Git cekni-t-nni, tbarek Allah. Nni, wani aqayt. Tbarek Allah ɛlik. Ɛawed lxedma, tẓer, ɛawed lxedma, nḍen ad gaɣ ṣṣayla tessumina ṣṣendala. Ahla widi. Tfehmeḍ? Ṣṣendala lanwaɛ n texsed. Ha. Ṣṣendala lanwaɛ n texsed. Ɛeddret ncekti-nni. Xeddem zzay-s ṣṣendala tani. Tsemma tawi-d disi, tasaqeḍ-as deg-s. Xeddem zi jjeld, jjeld ɣarneɣ, xeddem zzay-s kayen jjeld, deg-s lanwaɛ. Wani timi zzay-s txeddmem jjeld-nni? Nxeddem s taḥezzant wa. Jjeld-nni ǧan ṣṣendala-nni ǧan muhim aq. Waniti? Nxeddem zi ṣṣendala. Ṣṣendala. Mi twala dani aqamani ayen nbeddar ssnaser. Ssnaser. Ssnaser am jakiṭ, izeɛbar. D nni d waxxa d aman, d ɛebba d aman? Wezzen d aman? Aman, taɛwarten, tuzaɣ-ten aman. Skeccuṭ-nni tenni. Mkul amkan kifac muk temsar. Aywa. Qama teǧǧi tcekruɣ. Aman deg umkan. Da aman aruq deg umkan, awa? Amkan aqa yedda, aman ama zdeɛdan, ha. Yak. Ha. Ama yeǧǧan waman ssa. Uck ma yezdeɣ beɛda amkan. Yezdeɣ g Ayt Buɛayyac. G Ayt Buɛayyac. Hak taddart-in, hak taddart-in, hak ci. Ayen ma. Ɣad teffɣen uṭɣimin ci. Ncallah, ya, ṭṭfen waman. Ncallah. Iwa, ci ḥfeḍ taɛala, cek d uɛmar. Salem, d uɛmar. D uɛmar. Nec d Ɛebdullah. Ci ḥfeḍ taɛala, ak Ṛebbi lbaraka, ncallah. Mliḥ. Nniɣ-ak, ida inti ci ḥaja, nruḥ zi xeddem manaya, yetmenza ci manaya, xcin iqbal. Iqbal, ruxa ɣa uxmi d-tas lweqt, wa hak tesɛa tesmeḍ lḥal, gi chan 9, 7, 8, 9. Yak. Gis lawqat. G unebdu wa itiri ci ḥaja mliḥ. G unebdu wa itiri, tasen-d iwdan s barra, tawin tiḥezzamin, tawin ɛeddren timesrayin. Teggin-as, xmi twala tara-s itas-d iqqar-ak ixeṣṣ a yi-tgeḍ lbeẓṭam am wanay. Wa tecki tiɛedren. Lbeẓṭam am. Yeɛni luxa ci ijmer iḥwaj ci ḥaja muxma, ya ɣa min as-tɛedreḍ. Ya as-tɛedreɣ, waxxa gi ṭumubil, ɣa iraḥ ci ḥaja, gi lkrasa, gi lmasail, xeddmeɣ-ten. Aywa. Fehmeḍ? Waxxa matalan ci ḥwajeɣ ci nneɛ. Lkursi wa, qa ci t-ixedmen. Ci t-ixedmen, ci t-ixedmen wa. Yeɛni ci ḥwajeɣ ci n zeɛbut, ci uqrab, ci nat. Ṣṣbeḥ ad teɛder. Aqrab-nni ijja gi taddart. Gi taddart. Mexdum, kettiɣ tarwa. Iwa, yeḥfeḍ Allah taɛala, ak-ig Ṛebbi lbaraka. Yeḥfeḍ Allah taɛala. Ak-d yawi Ṛebbi in ca Allah. Zdat taqayt. Ḥaja zdat, ih. Ḥaja zdat. Lmuhim, nnuɛ yirem aqqa hakda niti. Nnisba n cma itiri, aqqa xmi taseḍ testaraḥ, cca 7 kurumi testaraḥ, da ɣadi. Ya deg ujid kman nisa ma nečča-inek. 7 kur deg Ixarbacen. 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 Ma itiri ad tɛiceḍ da. Ula budda ayen tged, ayen wani qlil, ssufaj. Qlil, mara twala. Mara twala. Mara twala, wa. Kifac zeɛma mara twala? Ɣa cina wari wa tmeqqacin, cina twala. Twala, huwa mara ḍḍuruf. Nqedder ḍḍuruf, iṣemmeḍ lḥal. Twala. Twala. Aywa. Fehmeḍ ma lla? Fehmeɣ, ak-ig Ṛebbi lbaraka. Ssalama. Ac-yeḥfeḍ Allah taɛala, qa in ca Allah, ac-qa kemmreɣ ddewra-inu dagi ṭṭamaɛ. Lmuhim, ad ɛerrfen meskin yucen lweqt, netta zeg Ṛebbi lɛalamin, ad t-iweffeq Ṛebbi lɛalamin gi rxedmet-ines. Nceqqa hukum nat nuqaḍ tagi village n Bni Ɛemmar. Nqis ɛgawen n tmuxin. Tani tiqqal mejmuɛat madaris Bni Ɛemmar. Nqad tamzida insan. Ibǧaɛ mani tiq muxigin. Amux dakum yemken ɛeddren nnas n dawat lḥar. Zdag s uxaṣṣan d amin-aya. Netta zeg Ṛebbi lɛalamin ad itwaɛdel uvillage gi aqrab weqt, in ca Allah. Wani tiqad ssuq, ssuq lusbuɛi, amni ḥeqqa. Aqad twaram. Ur ssineɣ ci melmi yettwaq din, wellah ma ssneɣ ma. Cu ma diri ma nɛam yettwaq din, ssuq Bni Ɛemmar. مركز تجاري بني عمار. Ata zeg wami ɛeẓmen d aman-aya, zeg wami gin lmecruɛ, wami ma yeɛẓem ma yexdem. Lemma gin deg tiḥuna, gin tiḥuna n ttijara. Mliḥ. Ixeṣṣ iwdan waya. Ixeṣṣ iwdan. Iwa, in ca Allah, tiɣ injeḥ lmecruɛ waniti. Mani nas nina di ḥuna. Aqic nemzida nonay. Uxad nita gi Bni Ɛemmar. Nicina yetma waxda kum niqa ibǧaɛni d anami. Ziɣ nta deg nnas n nicin wad lḥaraq cu ma turi. Anta nnas n ḍaru kura. Azul nas n caɛjin n ttahil d anitay u village awa. Ticin ḥaja d lemliḥ. Bac netta zeg Ṛebbi lɛalamin kemmel mani iḍ yawa. Mani anta. Ad ten-iɛawen Sidi Ṛebbi lɛalamin, in ca Allah. Luxan ac teffɣeḍ zeg village Bni Ɛemmar. Luxan ad iriɣ ici wida as nejj ucna ḍara. Aṭaf ruxni taẓam, a village, mij n tamuxit ma zeg duɛrit. Qimet akidi. Lmuhim, aytma, gaɛdeɣ da ǧǧiɣ udraɛ. Ur ssineɣ ca wari-inu ma teslim-as-d mliḥ. Ma d as axaxcec, purki tṣudd waḍu yejhed bezzaf, asemmiḍ. Lmuhim, cqal gad izemman akk, ad ssiwreɣ, ma fehmem ma d wenni-nta, ur yefhim cay, ad yi-tsamḥem. Luqt ayen tamuɣas qana village Bni Ɛemmar, qa xad wa. Amuɣ dakum nniɣ semman, teqbilt s umeqqan, imi qqan Ayt Ɛmar, niɣ Ayt Ɛemmar. Yusi-d ger wuḍay-a g umkan-a wanitay, da ɣa village aqawa d jdid, amzaw qira d acu n bni usbani wa, tisin gin da lǧamaɛa gin da ɣina tmin, kul ɛam itmanu tmu ci ḥaja, mac ur tǧibu aṭas. Sanitay Sidi Buxya, niɣ Adra Ḥmam, niɣ, lmuhim, ayen muɣasqan, niɣ tceqqa lamya, qa itban-d udfer sanitay. Ruɣ kamira ur ssineɣ ca ma twarim tidalla, afriq txidur sya, u yemken gi saɛt cceddi ruɣ. Illa ɛawed ad izi friya iqet, dak sna ma sidi adfer, usegnu n tagut iqet iruɣ ad ya, adfer itmu ayt sanitay. Illa ɣa nḥit ruɣ ntafa, nti lqabail ṣṣnajiya, yeɛni, inna tisaggent idɣin inat. Xwa tsemma ruɣ amkan-a waniti yusi-d ger wesṭ. Xwa tsemmiḍ, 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 Allah yeḥfeḍ. Yemken ad tabeɛ dax ttwadda yuẓir udanitay. Necmiru tnezziɣ deg waɣ amya, ad jemdeɣ mara qqimeɣ g umkan amya. Daniti qa xtreɣ d aǧǧa d ij n tcaḍ wari turimt. Itban qa kaɛsen ci ḥaja, ɣa mi qa di ci ḥaja n busegzaw. Illa ccuju itwuri mami tina kulci ccuju n tsift. Abelluḍ, abeǧǧuḍ. Qqaren-as tsift, yak? Aqa yudes, ičča inat i ubilaji n Bni Ɛemmar. Ruxa necc qa ad ktacfeɣ ci ḥaja tẓewwar ssa, zi sin cuf ad kkeɣ amya, cuf ad nnuqeɣ idurar, ɣa min zeɛma d acu n ččan ad ktacfeɣ ḥitin. Qqimet akidi.